Your name? I am Dishita. Which class are you studying in? I am telling in UKG. What is your school's name? My school name is Dishana Public School. Tell me two table. 2 1 ja 2 2 2 ja 4 2 3 ja 3 4 2 4 ja 8 2 5 ja 10 2 3 ja 12 2 7 ja 40 2 8 ja 60 2 9 ja 80 2 10 ja 20. Three table tell. 3 1 ja 3 3 2 ja 3 3 3 ja 9 3 4 ja 12 3 5 ja 50 3 6 ja 80 3 7 ja 21 3 8 ja 24 3 9 ja 27 3 10 ja 30. Give claps.